Audio Jungle. Cardo, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponita. PM Modi akorte Pralak Modi hem isi hem konglong kachingkoi pen ajok kisung kachetong nang. PM Narendra Modi akorte Pralak Modi hem isi hem konglong kachingkoi pen kisung kachetong nang. Labangso kisung kachetong nang laki Mysore adok Karnataka pusi pachinipon. Bangso kisung ke phodonatum Pralak Modi lapen ahemasor ausa anparta asu atum pusi pachinipon. Lapen labangso kisung kachetong nang laki Panipura ke damji pua hutsi phonang lo pusi pachinipon. Bangso kisung kachetong nang laki Pralak Modi hem konglong Panipura atowar Mysore along kiboi Calvert ke patong plin ajoksi bangso kisung chetong nang lo. Lapen labangso kisung kachetong atum arenga hu kesuke lapuan avelang bonsetami hem konglong abangke injured hang lo pusi pachinipon. Ingdeng Thongkep Rapli All Assam Inter-District Sub-Junior Boys and Girls Day and Night Volleyball Competition 2022 Angdong Kiti Kepajut Pon. Ingdeng Thongkep Rapli All Assam Inter-District Sub-Junior Boys and Girls Day and Night Volleyball Competition 2022 Bukajan Sports Association Pathua Klam along kedamtang matijong ni phaing kora trok arni pen pangcheng ponsi ni phaing kora nerkep arni kang sam an misen pen Assam angkang pi pen Boys Volleyball Team 33 lapen Girls Volleyball Team 32 volleyball players atum ajo anar loke pathu chepate ponsi kijut angdung kiti mati final match Boys Gwalpara vs Gopur angbong pathu ponsi Gwalpara volleyball team atum 3-0 pen haipon. Lapen Girls Volleyball Team Golaghat vs Bojali angbong pathu ponsi Bojali team atum 1-3 pen haipon. Best player Gwalpara Volleyball Team Manwar Ali Lapen Girls Pardhona Gogoi atum aphan ingvaipon. Assam Volleyball Association atum angbongsi Inter-District Sub-Junior Boys and Girls ke pathu kachepati pon atum angbong pen kewangji arkoini phaike thom arni Delhi along National Volleyball Competition 2023 along Boys Volleyball Team lapen Girls Volleyball Team atum angbong pen players atum aphan ingvaipon si Assam Volleyball Team pen ke pathu dunji aphan barpon pu. Laso angbong pen Karbi anglong pen inut so arlo atim along ingvaipon. Kecheng pen kijot arni an bangso volleyball ke pathu along kacherap kachito kedoan kethe kiding lapen Assam Volleyball Association kethe kiding Karbi ang Autonomous Council Team Karbi anglong lapen tirikam along kacherap dun subcommittee kedoan conveners lapen kethe kere kedoan atum kacherap kachito dun pen mesen pen kapachun pon along tirikam meipu Madhurja Dhekial phukon MSC Karbi anglong Autonomous Council alangli hin pen kachoru pipajar pon. Bukajan pen Sarkuru be Karbi anglong news. Ingnam Raikom Sai Khiatum pen habit ingna raso kelongpon. Eastern Range Bukajan angkang Ingnam Raikom Sai Khiatum pen Gandhipur angle arong along habit ingna raso kelongpon. Lason si kedamtang ni phaing kora nerkep arni Eastern Range Bukajan arlo Gandhipur angle hanse arong adong arai nini ni thom an Ingnam aingnar aso dokoglo. Bang sojok Ingnam Raikom Sai Khiatum aphan birta palisi tong sekot pen adim aklong an pali dun pen Ingnar aso bang kopi koson pen ni areng keso ason hek ponlong si se kelang ponji aphan Forest Office methang asai hem along an ban pen AHN Veterinary asai kampen selang ponlo. Bonta kisu kimi ang thek long lesi Wildlife Rescue Center Borjuri along an se kelang ponthuji aphan arni kang sam por phai plira achitim apor pen barlo. Bonta ningduk mimi alam abangki se kelang pon bom apor ahut ingnaraso achit he avedet lupusi ACF pronok terang pen ningjepon. Labang so sai ke klem pon along Eastern Range Bukajan ACF pronok terang Ranger Nixon Ronghang lapen ari sangho tum lapen ronga sorpen cherap chetu dun pen matijong ni phaing kora sirkep arni adap apor kithitang ingnar asu ingnam aju ponsi pipon lo. Bukajan pen Sarkuru be Karbi Anglong news. Patumi nilito makan na forest range office along untuk staff patum pampun ang lodo na ronga sorpen na Bengal bosti ko arong lopen ang serong to sila hatun halo sila sorong aten ansor to dak punang lusi netong staff manhano dan arong lom jong inaraso dat nini information techno rong dumrai si doko si inarta chulong lepen nasalo tungren bai son to sinan kalo basila so arjun lopen ni tum staff tum baji sila chitin malong apor Napen baro, bar sira pali ramno arong din.
nasi ada dam dan tegamong lo raso angna raso dak dolo lapen angna raso bang kechulong di pen ari tinggal mat cungkreng ko lo lapen asaro la sama akue raso angden asaro ke ring so son dolo mande fracture son dolo tegamong lo dan masih lah asaro komjuri hoy lo nasi kadang itu mas stop tuh kado ini dapen stop celang sih lepas orang so dan cerap sih langsung narpan aku kita meeting ba ada ini dokter dengan kepala lagi pandang range opisan itu trapen one no nasi one sih ada veterinary dokter pandang range opisan long sih palang no pene medicine papilo setami lasokan kami lahan improvement mate kimi ba payment thelo mode amasi ni tempat hatulo hoda rescue center wildlife rescue center borjuri londo lasi hoda sini tom rescue center nasi ke poni pan itu jesik lo nasi lasokan lasokan sini tu ada rescue center doktor dengan cingki lo lasara tunta wande mai ko lo amasi ni tom nada ani yang sam 4:30 sari baji lo ma porsi itu nada pen raso ikan asanar asupan truck dan ada la borjurian ni pon pancisik la kan dan itu staff tu kado gedun si ada ajo an pali namlo setame nindu malam the la somnar ala kecu long liba la so kesu ini doko masih ala sore dengan si ala itu borjuri la so rescue centeran lelia kusi sore dengan si ada citheu de lo masih itu mudah kapali dah lo setame halat tunta citheu masih aku ya anar bangke aku halat masih tuhan cepon tulen itu sih aku itu mudah kita anar bang aku dah rensan cepat tu sih sini ada perang sih itu ada itu reserve ada sih dan itu bukan reserve ada sih itu hitam dah lo lapan calo langkah pensi aku nanti lamang ke niltum han rong sona thana teng bulote soprang ani lomke la api bala sona izona sai da do pulo la tu jon thong ne jon pini la sonsia tu aho do pulo la tu chiri lo amase la so hotse la so aso bangke pia thelo ne asala so no han ke chitegang do pulo mala ke thi dambangai dam do pulo asila bangke tunta an chini na baga ke delo ta so bang api ni tum kelang ke sabo sama itu bola triangle gitu lah kue along sih ke sana kelang so injury hari pi ke so ke sana fracture something no la pengge la api bang mana kecolong di mana ada di mana mana ini thom sama ko khai la sih mana komjuri hoy lo ame ko ko ala so sih di tunta tong sekot pen enodesi aku ponang kau